Dirijente Eskola Sekundária Jerál Finantil husu inan-aman husi estudante na'in 52 atu mai halo justifikasaun molok tuir ezame segundu períodu. Diretór Eskola Sekundária Jerál Finantil, Aniceto Berlelo hateten, iha loron segunda ne'e ezame primeiru dia, estudante na'in 52 mak labele tuir ezame segundu períodu nian, tanba durante ne'e estudante sira-ne'e ladún ativu iha prosesu ensinu-aprendizajen. Diretór Eskola Finantil informa katak, sira hato'o ona karta ba estudante nia inan-aman sira, maibé to'o agora seidauk mai hasoru parte eskola. Nune'e dirijente eskola ne'e husu inan-aman husi estudante hirak-ne'e bele mai halo justifikasaun, nune'e estudante sira-ne'e bele tuir fali ezame suplementár. Tifi, ne'ebé ke ezame ohin iha ba loron daruak ninian. Totál alunus ne'ebé maka partisipa, ami-nia alunus Finantil totál hotu ne'ebé maka eskola Finantil husi 10º anu, 11º anu to'o 12º anu, iha 900 e tal alunus ne'ebé mai partisipa iha ezame segundu períodu nian, maibé sira totál husi alunus sira-ne'e, feto ka mane, husi ne'e, iha 52 alunus ne'ebé ke kontra regras Finantil, regras internu Finantil nian, i tantu Finantil, regras Finantil ho edukasaun. Liuliu ba sira ne'ebé husi 52 alunus ne'ebé loron primeiru la partisipa ne'e, liuliu ba sira ne'ebé maka ezame de'it mak mai. Ne'e iha 52, i agora alunu sira-ne'e la mai to'o agora, hanesan laran, hanesan eskola, diretór, profesór sira hotu, eskola Finantil hanesan triste, kuandu husi alunu sira-ne'e la mai partisipa ezame, inan-aman la mai hasoru eskola atu klarifika, tanba saida mak sira la mai eskola atu partisipa ezame. Tanba ami-nia livru matadalan iha tiha ona, inan-aman sira hatene, hanesan triste husi eskola mak ne'e. Alunu sira husi 52 la mai partisipa iha ezame ne'e, la'ós hotu-hotu, ne'ebé ida rua, ka ne'ebé la ativu liu eskola ne'e, triste tanba inan-aman to'o agora ba loron daruak ona ne'e, inan-aman ida ka reprezenta inan-aman, karik alunu sira ne'ebé mak eskola maioria mai husi munisípiu. Sira mai iha Dili karik, sira hela iha família karik. Triste tanba la iha klarifikasaun, i la iha inan-aman mai hasoru eskola. Ida-ne'e mak husi eskola triste tanba ida-ne'e. Tanba ne'e mak horisehik ha'u ko'alia katak eskola edukasaun atu iha kualidade atu la'o di'ak, entre eskola tenke servisu hamutuk inan ho aman, para depois atu haree besik oan ne'ebé ke mai eskola fatin ida-ne'e. Ita iha la'ós foin ida. Ita iha na'in rua tiha ona. Feto ida mane ida. Ida-ne'e mai hato'o ba ha'u, inan-aman mai hotu katak durante ne'e la mai tuir prosesu aprendizajen. Tanba moras. Entaun ha'u hatete hatudu evidénsia. Estadu médiku ne'e ohin la iha. La iha labele. Ne'e mós ita hasai, ne'e iha fulan Abríl ou Maiu nia laran. I ohin, ita ba ezame daruak, iha alunus ida mós la mai ativu tuir aprendizajen, ita hasai, nia na'in rasik konkorda dan tinan oin mak nia bele mai partisipa fali eskola, prosesu aprendizajen hanesan baibain. Na'in rua, na'in rua mak ida ita hasai. Iha fatin hanesan, adjuntu diretór Eskola Bázika 10 de Dezembru hateten, estudante sira ne'ebé mak ladún ativu iha eskola, maibé to'o ezame mak estudante sira-ne'e mai iha eskola, nune'e profesór no dirijente eskola la autoriza estudante sira-ne'e atu tuir ezame. Hola, liuliu ba ami-nia eskola 10 de Dezembru, muito bem, la'o ho di'ak tebetebes. I relasiona ita-nia pergunta ne'ebé ke iha loos duni, estudante ne'ebé ami xamada, ami tenke xamada, tanba ita-nia oan sira, ita-nia estudante sira-ne'e, barak maka ko'alia la rona i falta hela de'it, i falta barak liu, ida-ne'e liuhusi eskola, liuhusi profesór da turma ida-ida, sempre fó xamada ba sira. Maibé, liuhusi xamada ida-ne'e dala ruma inan-aman balun mai, i inan-aman balun la mai hela de'it até agora. Entaun, ami iha meius ida, ami iha dalan ida, dalan maka iha matéria primeiru ne'e, ami tenke haruka sira fila bolu inan-aman. Tanba durante ne'e, xamada dala rua, dala tolu mós inan-aman nunka mosu. Inan-aman ida mosu ne'e, sira tuir nafatin ezame. Maibé inan-aman ida be ami xamada hela de'it, eskola xamada hela de'it, liuhusi sira-nia profesór da turma, mas kuandu sira la mai hela de'it, entaun iha loron primeiru, matéria primeiru ida-ne'e, ami duni fila sira-nia oan sira, para sira tenke lori sira-nia inan-aman mai, halo deklarasaun ruma, depois maka sira tuir ezame ba segundu períodu ida-ne'e. Tuir kalendáriu Ministériu Edukasaun, estudante sira husi ensinu báziku terseiru siklu no ensinu sekundáriu jerál hala'o ezame segundu períodu iha loron 13 fulan ne'e, no daudaun ne'e eskola sira iha territóriu nasionál halo hela ezame segundu períodu ba loron daruak nian. Ekipa kobertura, GMN.